Lasnamäe sõlmis lepingu Tallinnas tegutseva firmaga GoModul, kes just tõukerataste rentimisele on pühendunud. Paljud sellised Hiina mass toodangu tõukeratad peavad aktiivse kasutuse korral vastu võib-olla kuu aega, heal juhul poolteist kuud ja sellisel juhul tekib väga palju sellist mõtetut saastet ja komponente, mida võib-olla ei oleks tarvis. Lasnamäe oli nüüd kõige esimene linnaosa Tallinnas, kes meiega lepingu allkirjastas. Ja tänaseks on peale Lasnamäe siis ka kesklinn, kus me saame toimetada. Et Lasnamäel on meil hetkeseisuga 4 ametlikku rendipunkti ja Tallinna kesklinnas siis 21. Lasnamäe peab tõukerataste renti oma linnaosa jaoks tähtsaks, pidades silmas eelmisel aastal kesklinnas tõukside rendimenu. Ka Lasnamäe inimesed tahavad aina rohkem ja rohkem liikuda vabas õhus. Lasnamäel on tegelikult piisavalt palju kergliiklusteid, kus seda on võimalik teha ja seetõttu ma arvan, on ka see elektritõukerata firma otsustanud tulla ka Lasnamäele. Linnaosa on lepingus sätestanud, et tõukside maksimaalne kiirus võib olla 20 km tunnis. Rentida saab tõuksi alates 16. eluaastast. Meil on kaks väga, väga kriitilise tähendusega faktorid selle juures. Üks on selle tõukeratta kasutaja ehk sõitja turvalisus ja teine on kaasliiklejate, eeskätt jalakäijate turvalisus. Meil on vaja teha kõik selle nimel, et veenduda, et riskid, kust saavad traumeerida need kaks sihtrühma, on viidud miinimumini. Kui tänavune rendijäri läheb hästi, plaanib GoModul laiendada oma tegevust ka väljaspool Eestit.